Amasapen in chanu Nganini Moisingson pehdohna phat, insung mite a kona ga anei leu hen phante. Tua hi Pathen ang le houbung mipite ahung khom ho jouse anga hi, hiche chanu tahsan umtah. Tunia hi anu le apan Pathen mapuina achan lhonna, achanu athum channa, Pheilen Banlen ahin sonna chunga, tan Jesu tah a jinei ding ti chu, mouchang dinga achena ding hi, pehdohna kin hi aga nei lhon ding ahin, hiche kin dia hi, tunia hi Pathen ang le houbung mite anga hi, ama nu le pan pehdohna aga nei lhon ding ahi ti chu iga phondoh u hi ahi. Kakipah in Pathen lungsetna loupi tah kichangin, chanu Ningneimoi ama Pathen lungsetna jal a Pathen in Pheilen Banlen ahin soh a, tunia hi pilhing khat ahin sosah a, Pathen jal a tunia hi sopi u le nao, tengle hou lamkai cheng, tengle Pathen anga ama lim le mel langdoh thei a, hichan gei in sopi a Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tunin ama hi Pathen kitep dungjuiya numei khat chu pasal ang khat jon ding ahi toh lhonin, hiche pasal ang jot dan jong Pathen dan jot tah a jui thei dinga Pathen in ama jong ahin gondoh a, insung mi jong eihin gondoh peh uva hatchungnung in Pathen kathangvah kit in ahi. Tunin chanu Ningneimoi hi, tia keini koma chamden thei ding ahi tah toh lou toh lhonin, Pathen thutep dungjuiya keng nei thei dinga program loupi tah in agon ho toh lhonin tunin keini anu le apa, anu, apa Dongam Singson, anu Ningphal Singson, tuni hin ama hi houdan jeh soh tah a Pathen anga jinei thei ding le keng nei thei dingin, Pastor ho, Pathen lhacha, Pakai lhacha ho le Pathen anga, chuteng le mipi jouse anga hin ama hi keng nei dingin kiphal tah in pa anga, chuteng le mipi anga, Pastor pa, Minister pu anga pehdohna kaga nei tan ahi. Tuni hin anu le apa thudoh khat ga nei inge kati. Tunia hi Pakai phatsah le Pathen mapuina chan lhon jal in chanu Ningneimoi Singson hi pilhing tah a Pathen in nahin pui lhonna, nakhohkhah lhonna, tuna Pakai anga le mi houbung mithengte anga hi ahinkhoa achenkhompi ding, a-in ding, aji ding, hitobang pehdohna nahin nei lhon hi nakipah tahbeh mong lhon hinam? Pathen in phatthei naboh lhon hen lang. Chule tunia hin amani hin achanu Ningneimoi hi Pathen dan thenga dingin Pakai ang le houbung mithengte anga hin Jesu tah in apedoh e ti photchetna in mipi ho jousen iban lam cheh uva tung ute. Chule Pakai lhacha Reverend Thenlal Singson hin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in hiche chanu Ningneimoi hi kasangin Jesu tah a tunia hi jinei dingin ama hi kasangin kala tan ahi e, Pathen phatthei boh tan. Amen. Tou lhon tau. Tou. Ban chal tin program jouse hondohna Pu N C Singsit ama ding hin, chumasangin keiman Pathen thuchang Bible chang khat hin simin kating, chujou jou le aman amun ho hin kilo paipai dingin kaga hetsah in. Hiche program hondohna hung kichai chai le, jin limna in neite butsan nom leu hen phante. Bible chang ga sim doh te. Psalm 116, chang 12, 13. Thilpha sim jou lou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Huhhingna chu khon bangin domsang ingting, Pakai minin taovinge. Pathen thuchang.